Hello guys, aji bi etu khan sob ke notun video te welcome kuri ase. Aro aji toh moi etu khan ke like potato chilli fry na banai kena etu khan ke dikha bole ase. So etu khan sob para skip na kuri kena sai dibi koi kena request kuri ase. To chalo shuru kuribo bana bole. To aji la video toh yate para shuru kuribo. Moi first alu te pani dalibo. Etu piche te moi yate olop salt dhali kena olop boil kuribo. Aro alu toh pakishe na nai check kuri sabo. Alu toh aro bhal para pakia nai kuishe koile aro boil olop minutes boil kuribo lagibo alu toh na. To bhal para pakia nai, to moi aro boil kuribo alu toh. To etia toh alu toh ready hoishe, paki jaishe. To moi alu toh ulai dibo aro olop thanda kuri kena. To moi alu toh peel kuri dibo etu piche te toh. Bas. Etia toh hoishe. Moi sob sapha kuri dishe alu toh. Aro moi yate tel gorom kuribo. Tel gorom kuri kena etu khan ingredients khan etu khan ase. Ki ki ani bole ase, moi etu khan kati kena rakhishe. Tomato toh first fry kuribo moi na. Tomato toh fry kuribo, etu piche te olop tomato toh olop deep fry ekta kuribo lage, paki kena na. Tomato sauce nishina olop paki kena fry kuribo. Nimok olop dali dibo yate na. Aro etu piche te aro fry kuri dibo. Eneka hoi jabo, pakishe koile na. Aro etu time te garlic olop dibo. Smell karne garlic di ase moi. Aro green chilli dali dishe, green chilli na. Moi yate eku spices use kura nai de, haldi khan, any veg masala eku moi use kura nai. Any local style na. Etu eneka banai ase. Etu any time to time to eneka style bi bhal ase na. To moi any spices eman na cholai moi la fry de. So moi green chilli bi, chilli powder olop dali dibo. Color karne na chilli powder olop dali dibo. Etu piche te moi alu toh deep fry kuri kena rakhishe moi na. Fry kuri kena rakhishe. To moi etia pyaz dali dibo, pyaz dali kena aro olop fry kuribo. Etu green chilli aro pyaz toh olop fry kuribo. Etu piche te olop fry kuri kena moi yate potato toh dali dibo na. Olop fry kura piche te eni 2-3 minutes eneka fry kuribo. Etu piche te black salt olop dali dibo. Olop smell karne na, taste hobole black salt olop di dibo. Black salt olop dishe, etu piche te moi alu toh dali dibo de, moi etia na alu toh. Potato toh moi dali dishe, etu piche te olop fry kuribo etu na. 2-3 minutes eneka fry kuri kena, olop bon kuri kena na, 2-3 minutes eneka rakhibo. Etu piche te toh done, moi la sabji toh. Etia toh garlic laga, garlic leaves olop dibo, smell aro smell karne na. To hoishe, moi la sabji toh eman thaki hobo. Eman sob bhal lagishe koile comment section te dali dibi koi kena request kuri ase. To aji la video toh eman thaki hobo. I hope tu khan sob bhal lagishe hola. Aro bhal lagishe koile subscribe, share, like kuri dibi koi kena request janai di ase. Take care, bye.